na. Kamay na mulai ara. Ha, kasi ah. Nah, piang ini tayo. Yo. Oh. Kau tunyaknya. Lihat ni, kelihatan kriennya. Ada yang tanya. Wow, lebih jauh. Photo, okay? Try to put the food inside the bamboo. Masih lagi campur dengan minyak. Ya, sudah malam. Berapa ruang? Lembut daunnya. Tunggu semua lah. Berapa yang boleh? Photo, okay? Hello. Ini di kota berapa? Saya tidak tarik ke daunnya ni. Uang ni minyak ini. Nama yang lebih banyak tarik? Oh, pantau. Oh ya, pantau. Oh, the one that we Yeah. cut from the jungle. Yep. That's it? Yeah, and then mix. Campur daun namanya? Bungkang. Oh, bungkang, which is the wild garlic. It's a leaf. So when you cook it, it has that smell. Sense. The wild garlic and the palm stalk that we got from the jungle. For lunch instead of bamboo. Dapat di luar. Untuk ambil daun tu narik. Dulu, buku mantau lah tu. Ni. Enggak juga lah. Nama dia enggak air kopi lah. Hah? Air kopi. Air kopi apa pian? Ini kita mana makan enggak? Nah, ini pantau ada boleh bungkang. Oh ya. Ini minyak kopi mana kan sumber uang. Namai. Kami berkampung selalu uang. Ya, nada kita kena nyumai lah, nada keluar. Janji besar ruah mereka tahu. Dah, kalian nak Renguat dah saya. Bermuat tau. Bermuatnya, bermuat ruahnya. Terlepas pansuh ya bro? Pansuh ke tuno tu? Panjang. Tuno. Tuno. Tunung. Seh. Lain mereka kata pia pasal. Ya pia. Ini tahu. Ini kai. Keluar ke mana? Ahí meter los cestos dentro del bambú para que si los pongamos ini saja. Ini dah. Udah barunya. Kuat. Itu sama kuat. Oh. Bombos. Bumbu. Pero tienen las escenas que él explica, porque luego serían obvios.
Nama bilun datai tarai lam dau. Urang ka mana waterfall. Mungkin hari panahnya mai. Saya aku tinggal aja sudahnya. Mana mati pojong ya. Dia baru kau mulu ya lagi. Mana? Sedap. Okey, sedap. Mana? Nyamai. That's good. Nyamai. Nelan artinya punya pit-pit. Nyamai. Very good. Nó cần telan nha lagi. Umang telan. Yeah. Very good. Very good. I like him. He loves it. Apa? Letuai ke nak? Letuai ke nak? Mabuat ya? Okay guys, on the way to the waterfall. Perabong. Perabong in Iban means roof. So it's a roof waterfall. Celap. Very fresh, cool water. Perabong. Wah, so nice guys, cantik guys. Cantik. Perabong. Perabong guys. Jadi bang. Perabong guys. Oke. Mulai ke Karangan Makai.
bambu. Oh ya ya. Ya, besi sesuai dengan ini. Sesuai dengan ini. Ya. Pakai dulu guys. Ya, oke. Tradisional, teh asam lah. Cantik kan? Lebih ya, barbecue. Sedap lah guys. Ya. Oke. Sungai Tutong guys. Ya.